Onan didulang sadulang lai panulang merang malang aku diulang sekali lagi masuk ke kaset nang ketiga. Sieri anak Pak Jasa sadang nyoraun pukul 5 seri abi film ditukar disambung balik batir kowe sadang di mano si batir sadang bamanuang mula di kadayan sadang bamanuang sama seorang talia lui buayan laju otagelek bungo dalam bulan kepeang abi kain dak laku demak bamanuang batir di kadayan nama ngapo lah duduk randi Tanjung lalu memandang ke tapian mengapo batiar kabamanung tertumbuk yo aka jo pikiran siapo makan cubada kulinyo tagantung liwo jo siapo tiar tadaga mangkok duduk bamanung laju di onan balam turanggo ate tanggo babuni murai ate pintu alam ta'zim cerita ko dan alia kabar tentang itu ditinggalkan buyung batir dilihat kini mula alia curito kakabun timbakau deli ado mula sikini seorang keuangan tinggal di kabun timbakau deli banamopi ros laini kalau dem bilang Rosla ini anak orang Bandung tanah Jawa kok bapaknya orang Jawa namanya kini orang Bandung tapi lainnya dulu di kota Padang ingin hati jo bapak mande mana mokan anak Minang mangkok banamo Rosla ini Nanden bilang leupi Rosla ini tamat sekolah dari Bandung diopor di pemerintah kini di Deli Bakarajo keuangan di kabun mula timbakau Deli pakai ke rumah masuk itu pakaikan sedan untuk kakantu pakai ni dan bilang masuk itu pakai pembantu wate rumah Opa gae lebana mula jadi sopir ba itu bana Rosla ini hari badaru abiju abi hari baganti hari
Abi pakan baganti bulan, abi bulan tanggal batuka tanggal 1 rang gajian ampa gawai tarimo gaji rosla ini bakato mola kapak gae iyo kan gae sopiroto opak gae akan mola siapkan notole hari kini kita ke Medan opak gae lalamu ambo ndak ke kota Mandana lekato mula rosla ini pak gae siap le pagi-pagi ditambah minyak le josa lender aye ditukuk le maso itu ban dipareso ka ampenyo ban serat kini banaikan co itu bana le gae sopir rosla ini mandi pagi-pagi sudah mandi naik ke rumah. Kalau dia bilang le rosla ini tagak sekali didako camin disike rambut elo-elo. Kalau rambut rosla ini anak orang Tanjung Barulah kabarulah baru le pulo nandikannya rambut basi bak di belakang nyokarit yang pulo. Rambut kerit yang inggo bau tapasang badak le mahabali le dompora lui namonyo badak le buatan dua la sinagari ba itu bana maso itu rangkan kayo kan amonyo nang keuangan kalau dem bilang laki lah bajunya naranca baju nang kuning nambah pakai laki lah barang pariasan takile cincin di jari mampe lontin di dado tagayu ila subang di talingo galang bapakai maso itu oslop laki tas diambil bepayuang bapaci maso itu baulang balik bacamin maalu ranggadi maso itu basendeangkan calik kacamin awak narancak kece awak ba itu gadi rosla ini nan bakato inyo kini kamina pembantu dia te rumah amin jagoi rumah ibu ke Medan hari kini Otapana aminate rumah malie ibu rosla ini kalau dipandang rosla ini kok rancak tarancak banal sadang mani patuinyo tibu tumi mandamai letalu burung batinyo jiru le parut padi tinggang sacakam 3 jari jarinya wan bisi gula ndak mukonyo buntak co daun budi ko pipi pawa di layang ko idung mandasun tongga ko bibi asam sawule pancali anda makapadam cadi memutil rangkayati orang suranti anda pai kabalai kapasadu pagi hari gigi putih kuku bayi naik pinggang sacakam na 3 jari batang maya berkata-kata kalau dihitung lah 3 kata lenasa kata tunangan laluku lenasa kata tunangan palu sekata dan tak sudah nan dia telah bata gantung nan di bawah telah gocino baku piye ampiaran padang urang mampiang padimu doa wak mali elai sayang kunung kok dah hape le kabapunyo ba itu lebana de lagi ni nande bilang upik kini le rosla ini naninyo pencantik lah bungo ini suko manikam le parit padi gigi putih kuku bayi ini pinggang sacakam 3 jari turun sekali dari rumah kalau si roso turun rumah mani tabudi gurun mani nan sampai ke pucuknya kalau si roso kalau turun
baga duit lenggang dirusuknyo ayam dipawina rampondok na baga la tinggala dipawitan kalau ros lain ni kamalenggo la linju nanti yo lepasan dian rumpu sari di bawah tabiang sinanuda manggulampai malia rambut karui dikan yang pareman banyak dan nama hintai ba itu bana demo lakini si roso naik leate oto inyo la duduk di belakang pak gaek menyopir lenan di muku inyo naik la pintu tertutup la gigi pere kontaknya beong kontak tabel yang start masuk start tu tekan mesin di madang muni mesin sedan gas baresek jonan suwo kopiang bapijak le jonan kita kopiang tatijak gigi masuk gas tekan masuk itu lapela kopiang bagul lambe melancar lari sedan ketek nang katinggale kabun timbakau Delhi dituju candole kota Medan naso indak ka elok lai gapaya juo memikirkan maalun gae le jadi sopir dari satu por kaduo jo tigo to le balarikan dari mandari nang kasih alwi kajaba kajale batu ketek bunyi kasih bungka kadatang bunyi lang kisau dan noto lari makin dikelok le makin kancang bakeci roda la di dengkolan ba itu bana gae kamanyo pirin daknyo agak le lari yoto la sarantang la dua rantang cukik katigo le rantang panjang le lamo lambe le tengah jalan murah pau jual ampiang sedang dirimbu ampiang kini dek jauh besar ampiang ketibo ju mula kini ketibo le juo mula kini ndak kalamu antaronyo tibo di resor kota Medan baranti oto masuk itu gas kontak gigi diopor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh masih mati ros laini malenggo turun sedan Hotas bapak cik masuk itu bajalan gadile ros laini kabajalan le masuk itu nambah jalan di kota Medan le kanamuju kalau dia bilang kabajalan nama alus masuk itu wari badaruk dan abiju oleh kalau ros laini kabajalan tali tak teletai letai lena cole kacang majalang la junjung le katali tak talalai lalai nanco anggang majalang gunung kape kapuk sawarang tangah di bajak sadang tinggi hari le katala dayu pinggan lama ayun letang la pulang pai bajalan di dalam kota gadina ninda kabalan jogilo karaon dalam kota menjadi tengok kini kiri jo kanan inyo naninda kabalan jodek lamu inyo kabajalan Allah Ta'ala menggerakkan masuk itu Ona residen di Bangkaolu ke pasar nak sungai Bungin O ditinggalkan ros laini dulu kini dilihat toke kain Onan malun buyuang batiar dari pagi duduk bamanuang gak salai kain tak rangago gak salai kain tak rang Bali Odek lamo duduk ka bamanuang malinte laibu ros laini tapanasinan si batiar pobana nyopanakan kalau dipandang ibu kini memang karancak masuk itu yo gak banyak barang perhiasan siapa kola nampunyo bini
kalau ada punya suami paling kurang bini residen itu pangana toke kain tapi pada indah jual bali biar disuruh balik kain dah ibu kok lain membali bali mau lako indah apa boleh buat oros laini lalu di laman kadai mula toke kain toke bakato bagulambe dan bilang sama su itu apa katonyo toke kain. Good morning, selamat pagi. Baju kuning menarik hati. Mandang kato toke kain toke mencali bake si ros laini memandang bake toke samo baradu pemandangan. Samo tasiro darah di dado gumantar tulang pasandian malun lega diros laini balun bakile la bakalam bulan la sangkap 30 oh balun mali la mangasan hati ros laini ancu lulu wana orang dari Salido ke pasar membalikan kok tasiro darah di dado tandonyo badan bajodohan orang kampung bakato sinan toke kain ondei ibu dangakan mola balila kain agak salai mandanga katorupo itu menjawab sinan ros laini onde toke dangakan mola jo apo yo kain kadibali nambah kepeng ibu na ado nan menjawab sinan si batiar onde ibu dangakan mola usah basike tentang pintu nan panjaran buik kalinduangan usah mengecek rupo itu jo jantuang hati basingguangan oh ibu onan bala iye biduk di padang muatan ni buang bala tigo bakia lidah ndak batulang yo bu kana lati nak dagang nang kai boy sabanya iko barang perhiasan sekayo iko badan ibu mengapo kepeng nan tak ado itu katonyo dan mula masuk itu dan bilang dagang di sini tolonglah bali bu kain gak salah untuk pembali bali rokok untuk pembali nasi ramas dari pagi balun jual bali bu mendangale kato mula sarupo itu dan bilang candoros laini dalam tangka bagi gianya ambil juo kain yang salahnya bali juo diranggadi onyo pilih kain masuk itu pandai memilih lagi kain tambiak kapalo pakodian onyo ambil kapalo pakodian onde toke dangakan mola iko barapo haragonyo yo toke
Mandangale kato mula sarupo itu dan bilang dagang mula kini si batiar rapo pangana mala kini biar nagokan mama aku lagi membali bali mula ko indah apa boleh buat. Kalau itu kainan ibu ambil itu kepala pakodian mabu 5 rupiah indah kurang dobu Ona mandanga kato toke kain indak nyawa godek ranggadi ruponya nyawa ambil kepiang 10 ekor lah kepiang le toke mandanga kato rupo itu nang ketek lah bu kepiang dia giakan dado pembalian dia wak do bu balun jo bali dari pagi balun palaris basuki ini yo bu Mandangale kato mula rupo itu dan bilang dagang di sinan. Konan dietong sama su itu netoke dan akan mula ko iyo sabana nda ado pembalian yo toke. Ambil pembali bali rokok, ambil pembali nasi ramas suko ilambo, memberikan. Dari duya sampai akhirat, dari duit sampai kamati. Kainnya ambil dek batiar dibungkuinya sudah dibungkui diagiakan kepiang lah sudah ditarimu. Apa katanya toke kain. Merah-merah buah dalimu nang Kamboja kambang satangkai kepiang ibu awak tarimu diaturkan selamat pakai. Kain diambil di bawahnya Tapanasin dan mula si batiar dan bilang upiros laini berapa saja kabedo hati pantang maengong kabalang akang. Oh tapi batiar jo tapana malie lenggo ros laini malie lenggo ibu kini. Onana po pangana mula kini si batiar mungkin baper pinggang ibu kokoi. Onan dan bilang cendoros laini langsung ke sedan nang kete nang satu tibo di sedan kete dicalik pagai olah lo puluh wati nang sadang lepan nebana dicalik gai sadang lalu. Hari badaruk dan Nabi Yu indak dirantang le panjang bana dan bilang sama so itu kaden netong buyong batiar sailang-ilang dari mata salupik-lupik pemandangan namun ibu dicalik juga itu bana
Oh berang sekali Roslaini pagai dangakan mula kalau lama leba karajo. Ola buli pagai minta barang nanti. Oh mandangan kato mula rupo itu takaju ile gae sedang lalu ruponyo kepalo reke Siti Roto nyelaka gae di Siti Roto dicali kironyo piros laini wa itu bana masuk itu tapaso kepalo digosok sajo dipagai wa itu bana demo lakini hari badaru dan nabi yu. Ari badaro dan nabi ju indak dirantang le panjang bana masih nidu barang ke masak padinyo naram bentiang pupui talata di pamatang masih nidu roda bagel yang basi kaki roda balang akang Onan tinggal kota Medan dituju Kabun Timbakau Deli Orusua kamalo bakabakan dek siros nyotan dalam hati Ari badaro abiju onan dibilang sama so itu dia tongki Roslaini